kita Nabi Muhammad pamulu kita Aisyah pada ditolan sudaro wassalamualaikum ya akiwani dengarkan kiasan kepada mandiri kulo nafsir sekatul mauti tiap-tiap nam bernyawa menangguh sakit jo mati indalah dapat di badan lain hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Yasumato hari terabi dari matinya maka dorong nangian tangkas kayu-kayuan seumpama kape di pusing angin terbang katewa katu itu ada jalan api kan mana yo insan bagage-gage alam lakan lamanya walalare indahlah dape mai momandai nyolalamo alama jompa bumi pijamata jo Madinah nyo nangina Baitul Muqaddis pulau suatu ada nyol tadape lalu ke situ aduh sababnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itu tandonyo kiamat badi Alhamdulillah ulamati tobat dan indah diterima mulai elok tobat di zaman begini nah jangan menyasa kemudian semuanya lain zaman maju dunia lah canggih samanya keluar pena pakai TV apa layar sentuh joci jari ya bisa kita lihat apa-apa nanti jadi walau di kampung walau di luar negeri dia musibah walau tragedi walau nampirah disakini ado nampakai WA ado nampakai FB tuo jo mudo laki-laki jo padu di dunia maya kau indah hati-hati baik jo buruk kau indah basisi lama suara yo setan jubili tak jadi perselingkuhan aja kami ini di bawah tangan jo poligami nabedo bana di kaum padusi di kaum perempuan nasadama suami di dalam suami inyo balaki kok sampai tasuk kok sampai terjadi hukumnya zina sama sekali kau indah tobat sebelum mati tangguhlah azab kemudian hari neraka jahanam malah menanti begini itulah pahami anda pahami
iriyon laku iyo laya itu si banyu iyo laku darah dari Tuhan yang ngasuh iyo lenyok kami itu lemangambalan nampi tuala di mukoba kalau dia ikiro delai pete alam lestari olai kan jadi ijo lonyo lemalu malanenyo pete palau delai barunyo Olai dari Sabah
samonyo sakina tadi tubuh tahe samonyo lawan lana yo musuh wahai sahabat ala pikiri diri ala di dalam tubuh adun ala diri di dalam diri rasional tadiri di dalam Al-Quran ayat tertulis wa fi anfusikum inni dilabuni apalah tu basiruna tambah dehal lagi di dalam tubuh ado dalam diri di dalam diri rahasia tadiri di dalam rasio delaya dola dena sunyi pandala bijo di dalam kulit di dalam hijau delaya do denan hidup alaide janta basa api indah latu tanto begitu siapa nantunya di bumi manula tampe tumbuhnya sama suala malane baba kay rupo jadilah banampa si penandu kasih ojo am si panalah Tuhan kita nolak kunidu balana pandai abakato Tuhan joko aku Tuhan lana siapa ombo kamu dia Tuhan lana maniliknya tuh nolak pemalu kapado Tuhannya umpama jalabe lah di dunia nanti ayah sabita le nyawa dek gitu la ilaha illallah la handa ala diampil kamati di nyawa kapaja la ilaha illallah la handa ala pega diampil kamati di nyawa kataba hilang asamonyo le sakit di tubuh iyo lawan ajo musuh gitu nana tawaju lai manyoralan kandiri iyo nalabunal la izati iyo laridunal le mananti sana nela hati iyo sane kami selihi mana nela pai iyo kakamponan denarami sakian kami bari daripada oleh nyoka
napi tepal yo kalau iyo nandi kiro dangakan banala inilah himbauan DPT ku. Iyo ni sampailah dekan bana malalui ke senian lenyonan ku. Ulah di dalam selawat Oh di sampai lekan juo. itu banala hubungannya. Iyo padu saananku. Taruh olah di tanaman. Iyo nan kuming di saananku. Oh ya itu melalui selawat tulang di umum iyolah dekan puluh. Iyo di umuman dekan bana iyo untuk masyarakat basamu. Dena masalah tanaman lanyo porang iyo bisa kita tanam iyo nalaba bagai macam adona membuat secara denyo lado pakai plastik iyo dekan jadi jo atau secara alami kan jadi jo. Iyo maalumlah denyo porang memang lai mudanan de hidui inyo. Aduh iyo lainan dengan umbi. Iyo ado dengan bulu lah de katanyo. Aduh nanyo buah de sepura. Oh dengan de kane jadi ju. Bisa iyo de kita tanam di tiga unsur lah denyo jago. Iyo lai masunan de panenyo dua musim sajonan indah alamu. Odenan kalau manfaatnya, odenan bisa lah diolah untuk de bahan de makanan iyo kan jadilah denyo ju. Iyo lai banyaklah de manfaatnya nanti kandung di dalam de umbinya. Odenan adoba macam-macam vitamin nanti kandung puluh lah di sana. Iyo nana dola de glukosa karena dola de nyobulo. Di dalam misi porang takut tak kandung dua unsur zat malah di dalamnya. Iyo macam lah de nyo produk nan bisa diolah lai dari sano. Marilah bane sama-sama. Iyo gitu galakan de basamu. Tapi kini di zaman TV. Iyo lah canggih lai canggih puluh. Dahulu yo memang zaman de radio bunyi de sajone kita dengar. Iyalah tapi di zaman kini bisa dicari nyatu-nyatu. Edenalah batahari mau kasih kepada bapak de andinyo. Iyo nantilah menggalakkan porang di daerah kita denyo nangku. Iyo nan Joko nan Bapak Andi memang lai kalau lai kita kiro. Ala nasanior pulo. Olah di dalam porananku. Alayo bade hetar-hetar. Ode baliyo nan mananamnyo. Walau iyo nan di daerah palosok-palosok kan jadi jo. Iyo lai alala digalakan de baliau iyo sabalum nanku. Iyo kok labi iyo nambah kurangnya. Baliau menanam porang nangko. Ay sekitar ne ampi ne 10 hektar baliau alanan menanamnya. Iyo lai mudahan berhasil nanjuonan le handaanyo. Oh mari ne kita ne masyarakat. Iyo kasaraka kasamonyo. Oh lai oh mari ne kita soko. Iyo lai pertanian di negari kita. Kalau di daerah nanta ado titik bisa didatangkan tunangku. Iyo kapitenan denyo opalone mangala di tepi jalan rayo. Ya itu di dalam denyo
solo lakana moyo. Nanyiko hasil panen nyo jangan ragu dosa nak lane nyo ambo. Iya bisa dihubungi Bapaan di Chandra lade nyo nanku. atau diturui malah kasihku. Lade kale jadi jual. Dengan itu adalah saran dek gitu yo malah nambah samu. Mudahan tabang kijo batang tarandanan dehandanyo. Ala kosana dosana nanjo sudaro baru bola joari ionan lalarui jo lalarui nyomalam sekarang nyonaku jangan lupa mana nampurang gitu kasamonyo. Malum tanaman pora jo kalau dikiro tanaman yo liat iyo tumbuhan la dirimu jo kalau manfaatnya edang alekan pulo sabana banyak pulo manfaatnya. Untuklah otak gitu ai gambar fungsi ju untuk kesehatan ialah kan jadi ju tio aroma mari kita menanamnya agak saratui batang lah kan jadi ju. Kapan de paralu 500 kan jadi jual. Samo digalakan lade masyarakat nale basamu. Minta la bimbingan kasihku jadi jual. Kabakean di Chandra rang bari nemanamu. One kali panen, iyo yo kalau de hasilnya dari dua meli sampai iyo duanya sampai dua lanyo kilo, yo kalau lah dikira kok 2 kilo dikali 100-nya. Pikirannya benar la desa nanale sudaro. Kali-kalinya 5 iyo laka jadi jo. Namu lenyo gitu, kayo lenyo mudo. Samo digalakkan de kito nembasamu. Aku kalah membalikan talapak lade tangannya kini lah ditanam langsung dapat de hasilnya indah malah itu jo kalau nak dikira bala di kurang do de musimnya. Karena tanaman niko memang jauh lah de ekspornya. Ola ekspornya menurut kabar barito. Atau deka Jepang, atau leka Cina, sampai kulo kabanyo kale bulando.
Solo kini kana dojuo sampai ke daerah Johor. Iyo mungkin labaga Bengkulu, kamana namporang di daerah Lanyosano. Oh gitu di Pangkanyo, jangan sampai malape hao. Ganta paga di Karang di Condongnya. buanyo labe jatuh ke parale urangnya Tinggal di situ, lama mandang saja. oh mari lebasamu digalakanlah dek gitu siapa pulo lai kalau naninda gitu Laki-laki sugiro, cari pipit la kasiko, ladi la petepal, iko bana de namonyo, bayena dari umbi, oh atau dari sepora, buah katakan ia donyo pulo. Bagai-bagainya bebe dicubunan lah disiko sabana le manjamin iyo akan nalangi doinyo ojoko le hasilnya memuas lekan pulo oh capek nan datang capek pasanan dekasiko minum kopi bagulo. Kota mampu buah kalangi